Hello, good morning everyone, sathiyan. Sob bhal ase la koina hope kore. Sabi moi Sewa Army Camp te khali kuribole aise aji morning. Kali rati aise. Etia bi unload hua nai. 7 baji phale labour ahibo koi ase. Upai nai, Bokajan pra load kuri kena yate ahi kena ase. Phale jai na gari khara kuri kena rakhibo koi ase. Tai khan koa toh. Etia moi la gari toh phale Faith Hospital phale ase. Jai na loi na ahibo. Jaga sabole jaisile moi. Jaga exact location najana pra sabole jaisile. To apni khan like, comment kuri dibi, share kuri dibi. Kali rati ahi kena gorom pra humabo napare, fan halise, cooler halise, hoile bi humabo napare. Ba, iman gorom ase. To, sathiyan, apni khan like, comment, share kuri dibi dei, koina. Bishi din piche de aji ahise online te bi. Moi toh time e napai, maiki bemar thakise, moi olop bemar hoi kena thaki kena bhal hoisile, aro maiki bemar hoi jaise, upai nai. Etu pra time napai kena thakise. To apni khan like, comment, share kuri dibi dei koina apni khan ke request kuri ase morom pra. Aro follow nokora khan follow kuri dibi. So, bye bye, sathiyan. Aro next video te log kuribo.